Hello，大家好，歡迎大家收睇 GrabCar 牛花樽。咁今日呢個影片呢，係想同大家講解一下最新嘅呢個 e-hailing 嘅 Budi 95嘅 update 啊嚇。其實呢個問題呢，係月頭嘅時候好多人問我嘅，咁今日已經係4月中啦，4月14號。咁我係遲咗嚇，首先講聲唔好意思先，因為最近係揸半夜嘅，咁翻到屋企太夜啦，太攰啦，所以就直頭選擇去休息或者瞓覺。所以而家咧就同大家做個影片，同大家講解一下呢個最新嘅 Budi 95嘅 update。OK，咁咩係 e-hailing 嘅 Budi 95咧？因為最近伊朗有嗰度發生戰爭，嗰個海峽就被封鎖咗啦嚇，咁嗰啲油價就好緊張啊啲油價。所以就搞到咧，我哋馬來西亞嘅Budi 95由每個公民即係有賴身㗎 driving license 嘅公民嘅300 litre 咧，就跌到去200個 litre。咁有啲司機咧，佢哋可能係 part time 嘅，佢哋就講：阿 John，我得翻200個 litre 啫，我點樣揸？點樣好啊？我點樣可以攞多啲呢個油嘅嗰個津貼同埋新嘅啲 additional litres 啊，將多啲嘅津貼。咁我就有一個答佢哋啦，但係我而家就做個影片同大家分享一下，跟住俾大家知道，你可以點樣得到呢個更加多嘅津貼啦嚇。OK， 首先咧可以嘅話咧，你哋就嚟呢一個網站啦嚇 grab.com.my/blockdriver/driver partner guides to Budi 95。咁呢個係官方嘅嚇 Grab 嘅官方網站嚟嘅。咁你去睇睇啦，你中意睇英文馬來文都得。跟住我哋就直頭滑落去，你就會睇到呢一段嘢嘅。OK，driver partner guides to Budi 95 petrol subsidies。OK，Grab Malaysia welcomes government 將佢多謝政府啦嚇，就俾一個e-hailing 司機有多啲幾個津貼油嘅機會啦嚇。咁呢個 on top of basic amount allocated monthly 咧，即係 to general public， 頭先我講噶啦，每人有200個 litre 嘅，係4月開始㗎嚇，之前係300個 litre。咁如果我哋係做呢一個 e-hailing 嘅咧，我哋行咗幾多做單嘅時候，so 佢係有計埋落去嘅嗰個津貼。so 而家我俾大家睇下佢嘅計算方法係點樣用嘅嚇。OK，so 呢一個咧，你嚟到呢度，你就可以睇到呢一個 tier subsidy scheme， 即係呢個佢有分階級㗎，將有每個級數有唔同嘅津貼嘅。我將個畫面縮細少少先。咁樣放喺一面就好睇啲。OK，so 呢一個咧就係 tiered subsidy scheme 啊，大家可以睇一睇啊。Travel distance travel from previous month 咩意思咧？呢度 previous month 即係你上一個月嘅。咁如果你係上一個月，而家係4月嘛，咁如果你上一個月你嘅 travel distance 即係你行過嘅距離啦嚇，係少過1500公里嘅咧，咁你就冇呢個 extra 多嘅油噶啦，即係你就係做200個 litre 啫咯，就喺度去寫。Total eligibility 係200個 litre啫。跟住如果你係上個月，即係3月講緊3月頭到3月尾，咁如果你係行超過1500個 km， 但係你嘅 range 係即係你係介於呢一個1500到5000公里，咁你就會有 extra 嘅400個 litre，即係總數咧就係600個 litre啦。咁如果你行超過5000個公里一個月，5000個公里係叫做好勁啦，即係嗰啲full time 或者係 ultimate driver 嘅級數，多數都做到5000公里噶啦。咁佢又會多600個 litre，總數就係800個 litre啦。OK， 下邊呢度寫啲 table reflects the updated distance requirement and eligible amounts as of 1st of April 2026，即係佢係4月開始嘅，之前係300嘅，而家變咗200，跟住呢個之前係2000嘅，而家變咗1500啊。OK，so 再次多謝呢個財政部嘅部長啦，尤其是第二財政部長，即係之前都係佢搞嘅呢個 Budi 95，我哋 e-hailing 啊。咁呢一次佢嘅 update，我覺得都係有誠意同埋有體恤到我哋司機啊。你睇下，之前係2000個 km， 而家縮短到1500，所以我覺得1500個 km 你行1600、1700你就有400個 litre，都係好多噶啦。OK， 跟住呢度係寫 subsidy eligibility calculation。OK，the total distance travel as set by the government calculation is based on the following parameters， 即係佢話下邊呢個就係政府嘅計法啦。Distance travelling to pick up point，back to back booking will be calculated from the location of the drop point to the new pick up point。所以你去接客仔嘅距離都計㗎，比如講你接到客仔嘅距離係比如講誇張啲10公里，
唔好講冇可能，我做夜晚時不時有㗎10個 km pick up。So 10個 km 係計埋落去嗰個 total distance 啲嘅總數，嗰個行幾多個 km 係有計埋㗎嚇。So all other booking will be calculated from your current location when the booking is accepted。如果你唔係 back to back 嘅 job 咧，佢就你邊度接到單，佢就嗰度開始計咯。你 pick up location。OK， 跟住 distance traveling during a booking。This include a total distance from pick up point to drop off point of each booking。So 即係話呢張單，譬如咁講啊。好似你睇我哋每一張 booking details 嗰度都有寫幾多 km 嘅，嗰個其實就係 pick up 上車同埋落車嘅距離。所以除咗 pick up 計，跟住你 pick up 同 drop off 嗰個距離都計嘅。所以如果你嘅 pick up 係10個 km， 你 drop off 係1個 km， 佢就計你11個 km 咯。如此類推啦，就睇你上個月總數你行幾多。OK， 跟住下邊呢段講 The total distance travelled from the month before will determine your eligibility for the current month。 Sorry 英文唔係咁好。The Land Public Transport Agency APAT for Peninsular Malaysia and Commercial Vehicle Licensing Board LPKP for Sabah and Sarawak will be collecting the relevant data from all registered e-hailing platforms. Grab Malaysia will actively provide the required data to the relevant authorities in order to them to determine e-hailing driver eligibility。 OK， so 呢一個呢係month before。OK， 佢就講啊，你下個月你嘅嗰個距離咧，即係你係攞幾多津貼咧，係睇你呢個月行到幾多嘅。即係好似而家咁啦，我哋睇翻上個月嘅。OK， 如果佢講4月開始啊，呢個即係話你係4月要超過1500個 km 你先有多400啊。咁你3月嘅話要跟翻舊嘅咯，應該仲係2000個 km 嘅。OK， 跟住佢呢度講咧，如果係東馬咧就係 LPKP 啦，如果係西馬咧就係APAT，佢哋會同呢個e-hailing 嘅 platform 啊，例如你做幾個平台都好，佢哋會同佢哋攞你嘅數據嘅，你嘅行咗幾多公里嘅數據，然之後就係Grab 佢自己都講啦，佢哋係會即時actively 可能係一定會俾啦嚇，即係一定會做嘅，就係俾呢個 data 俾呢一個APAT佢哋同埋 LPKP 俾佢哋知道你行嘅數據係幾多。如果你就係做 Grab 咁就係 Grab 你出俾咗咯。如果你係做幾個平台咧，APAT就會攞晒所有嘅平台嚟總數嘅做一個。OK，how to qualify the subsidies？Subsidies driver partners must meet the following criteria。OK，so 你有咩條件咧？好簡單嘅啫，要有 IC 啦，有 BSV license 啦，同埋你嘅車一定要有 EVP， 就係呢3樣啫。OK，so 呢個就係你可以攞到呢個嗰個津貼嘅3個首要條件啦。其實你註冊嘅話，呢3樣一定有噶啦。如果係合法嘅平台嘅話，好似有人問我，阿 John， 我係做其他嗰啲平台嘅，例如嗰啲旅遊網站、旅遊 Apps 嘅，例如寫親啊、Ctrip 啊嗰啲唔三唔四嗰啲。所以如果佢哋係有 EVP， 我講嘅 EVP 係寫親或者係佢哋嗰啲包車嘅公司有俾你嗰個 EVP 啊，咁你行嗰啲就計噶啦。所以其實你要呢個最好津貼都係好容易嘅，真係好容易嘅。所以因為有啲平台係俾你自己開單嘅，你自己放邊度接去邊度係自己開單嘅。所以呢個就好嘅津貼係可以，我覺得係可以 manipulate 㗎。OK， 跟住 FAQ 直接入啦。OK，how do I know how much additional subsidy I'm eligible for the additional subsidy allocation？OK， 問題就係講我點樣知道我有幾多呢一個多出嚟嘅津貼咧？跟住佢話咧，呢個咧係 automatic 嘅 ，available to eligible driver partners monthly in relation to the distance travel。OK， 佢係講你上個月總之做幾多，佢下個月就 automatic 會俾你噶啦。所以你 check 你得有冇呢個合唔合格咧？你去報啲95嘅 page 你就可以 check 到啦嚇。OK， 跟住佢問第二個問題啊。Do I have to meet the distance requirement on each e-hailing I drive for？ 佢問我係咪每一個平台我都要 hit？ 例如講4月開始嘅1500個 km 我先有多400個 litre。佢講唔係嘅，佢講相關部門咧係會攞總數，係你幾個平台嘅總數。比如講好似我咁樣，我有2個平台，佢就會幫我2個平台公司攞我總數，跟住加起你，有佢就會俾我啦。所以我係600嘅。如果我單做 Grab 咩，我係唔夠嘅。Grab 我都係大概行咗800至1000個 km 嘅啫。佢有 send 嚟嘅，每個月佢有 send 一個
notification 俾我哋嘅。但係我第二個平台冇 send 俾我嘅，但係我會自己 check 咯。我嗰個月我行咗幾多，所以我行嘅係加埋 Grab 咧係過咗至少2000幾至3000個 km 嘅至少，所以係我係攞到600個liter 嘅。OK， 第三。When can I expect the subsidy allocation to be refreshed? If you hit the distance or end of the month, your expected allocated amount will reflect middle of the month. OK， 好多人問嘅，阿 John， 我明明3月我行超過2000個 km 嘅，點解我仲係200個 liter 嘅？咁好可能係你2月嘅時候冇 hit 到，因為點解佢呢度有講？如果你3月 hit 到咧，佢係4月中先俾你啊，所以而家14號嘛，可能係15號或者16號咁，佢先會俾你嗰個多400個 liter 出嚟嘅。所以好多人都問我，就係呢2日，佢講阿 John， 我嘅200個 liter 用晒咗，佢幾時會俾有我新嘅油？我講如果你上個月係有行超過1000個 km，咁你月中呢個月嘅月中你就會收到多400個 liter 噶啦。所以就講到明啊，唔係月頭俾你嘅，係月中啊，所以你要等一等。Will my unused subsidy allocation carry forward to the next month？我嘅呢個月用唔晒嘅 quota 啊，即係多出嚟嘅嗰啲油 subsidy 嘅油個 liter 啦，比如講我用咗400個 liter， 再200個 liter， 可唔可以帶去下一個月㗎 ？No， 係唔得㗎，所以好明確啊呢個答案。Okay，is there any difference is how I pay for the petrol for my basic 200 liters allocated？ So 佢話and can be used through the same method。所以係咩意思啊？呢個 Is there any different how I pay for the petrol for my basic method 啊？俾錢嘅方法會唔會唔一樣係咪啊？將我攞多啲嘅油，響冇響係一樣嘅，將會唔會唔同？即係我比如講，我呢200個 liter 我用 Touch 'n Go咁，我之後多嗰啲我係咪要用第啲 Apps 或者用 cash 用卡？唔使嘅，係一樣嘅，係跟你嘅 IC 嘅。So 總之你有幾多個 liter 好落多600或總數600個 liter 或者800個 liter，你都係一樣咁俾錢㗎嚇。Grab taxi driver eligible for petrol subsidy under Budi 95。No， 佢講的士係冇嘅嚇，的士佢哋係用一個唔同嘅 system 嘅，所以佢哋嘅 system 叫 petrol subsidy control system， 所以係冇嘅嚇。所以的士嘅話，佢哋嘅車隊或者佢哋嘅公司會幫佢哋註冊喺呢個 SKPS 嘅，所以呢個係俾我哋 e-hailing 私家車用嘅啫。的士係同我哋 system 一樣嘅。I was not allocated the correct subsidy amount. What should I do？ 即係有啲人都可能會即係發現有問題，就係我明明上個月做到1000個 km 嘅，做咩到月中我唔係簽2000個 km 嘅，但係點解我呢個月冇多嘅？咁你就要去打電話問呢個Budi 95啦嚇，所以你哋可以去佢哋 help center， 佢哋唔係 Grab 㗎嚇，13008895或者去呢個Tanya at budi95.gov 就係。呢個就係關於呢一個我哋 e-hailing 嘅Tier subsidy scheme 啊，頭先嗰個 FAQ 嚟嘅，就係嗰啲常見嘅問題啦。所以如果你哋有咩問題，即係我可能解釋到唔夠或者唔好，或者你有補充喺下邊留言俾我知道啊，因為可能我會睇漏，因為我係跟依書直說 Grab 嗰度 official 講咩，我解釋俾你哋。所以如果你或者有朋友問呢個問題，點樣啊？而家點樣行啊？點解仲係200 liter 啊？究竟而家係1500個定係2000個 km 啊？究竟係咪淨係一個平台要 hit 到個 target，定係每一個平台都要話？所以你可以 share 呢個 video 俾你睇啦嚇，咁我就喺呢度做個統一嘅回覆你哋啊。雖然之前嗰啲我已經一個個答咗你哋噶啦。OK 啦，所以今日嘅 video 就到呢度啊。咁如果你係或者你朋友想申請成為呢個西馬地區嘅 Grab 司機嘅話，可以通過呢個電話號碼同我 WhatsApp 聯絡㗎，010-812-5874，010-812-5874。OK， 今日嘅 video 就到呢度啦，thank you，拜拜。